Yo, Homle, kina ase? Oh, bhal ase. Aro ajikali apni kote thake? Ajikali to moi Mumbai te thaki ase to. Mumbai life to A1 ase to. Aro etu bi 50,000 para kine la. Aro kide, etu bi Taj Hotel te thaki ase moi. Gorom ase hoile bi, ni fan olop ulo. Nia life to na, A1 ase. Manu khan to rich, rich. Eta dikhao rukhi. Ki dikhao dise, dikhao de. To, moi tui ekta dikhalo mon ase, oh, sabo nai. Ede, dada bhai, ama sob khan ase de, khalo mon ase nai. Ai ya ya, life set hoise moi ede kina, bishi enjoy ase. Aya, manu to, moi khao mon de. Nagaland de anibi, moi anibi ekta duita anibi, tapa na. Aro bro, moi last week take join kuru de. Kon ase? Sundar ase nai? Oh, to hali na, hali na, hali, moi rukhi ase. Ma! Nai, etu loha tina ke bikabo nini rakhi ase. Eku nai, eku nai ho. Sadi, unka ko philai na. Sadi, unka ko philai de. Unka ko philai na. Sadi, moi ke olop khilai na. Aiya. Bachun tak tu chadi o. Hey, Senti. Aya, kin mo call kuri nai. Mo gari te tu call na kore, mo ghumabo na pari ase de. Hoi, tu ke bishi miss kuri ase no moi. Aya, hosa ase o. Tu ke kotha na kole moi bi mon chinta to kot jai na. Rukhi, rukhi, mo la ama call kuri ase. Hello, Naro. Aya, mo ama ke kotha kuri ase to. So sorry de. Aya, nia nohoi ho, nia nohoi. Moi bi call kuri thaki bole, iman busy thaki na jare, tu bi jane, iman busy ase moi. Aro, tu ke, aya, tu ke bhabi thaki hodai din. Suku bon kurle bi tu ke dikhe, suku khulile bi tu ke dikhe. Aya, mo alag maki kitta bi nasabo, tu ye mo la true love ase. I love you. Aro rukhi, rukhi, mo la didi call kuri ase, rukhi. Hey, Rose. Nai. Nai, nai, nai. Alag maki kotha kuri na ho. Mo la didi kotha kuri ase to. Oh, hoi. Aya, nai ho, aya. Ki mo tu ke ki chari na. Tu ye mo la true love ase to. Tu ke na bhabile na mo la heartbeat to slow hoi jai ho. You are my true love. Mo tu ke shadi kuribo de. I love you. Oh, Sadi, aji la class test kina likhibo? Bhal likhise, pass to hoi jabo pare. Oh, and by the way, no, this is not last week, na. Are, Sadi, ki hoise, kile kandi ase? Sadi, Naro la kotha nokoi. Moi tai para khushi pai rakhise. Hoilebi tai more chari na jai ase. Tai re milai na 10 jon maiki more chari na jai ase. Moi Naro karne pink underpant, pink ba tak bi kina ase. Hoilebi tai more chari ase. Itya toh moi ekta maiki te bi khotai noko. Sadi, ekbar phire Naro la call ahise. Hello, Naro. Ki hoise? Ha? Log koro koa? Ha? Aru kote kai buisi tu mato to? Are, ekta maki kotha nokoro ko to. Polai dise. Hello? Nai mane ki? Moi thakishe to. Hoile na ghor te kam bishi thaki na moi naparibo ho. To kali to ji lui sure lagi de. Hoi, hoi, kali to sure moi to. Pakka aibo kali to sure. De. Aya, moi etia uthaisho. Hoile etia pani giri na na, etia moi ahi uthaisho, pani giri na ahi naparo ho. Trum dun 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 dun. Thunder la awaz suni ase nai? Ai, etu pani ko giri na aro. Tate na girile yate to giri ase to. Next time to moi sure ahibo. I swear, next time sure. Acha, acha. De, bye bye. The person you are calling is currently missing, dead or dying. Please don't try to call again later. Bye. Hi, bye. Hello? Oi, Habibi. Nai wa church te? Aya, Sati, moi ahibole mon ase, hoile aji to, aya, ekdam bimar hoina ase moi. Moi ahibo naparo naki? Aya, sob manu church te ahina ase to. Aru na roi ahina ase. Na rukwa. Oi. Sati. 1000. Action. Action. Bhal ase, apni kina, aru kuti ase aji de? Suku de kile bhal ase? Moi khao mon ase de. Kita Nagaland. Action. Suku de kata sai ase? Action. Suku. Sati, galop khilai na. Moi galop khilai na. Tu kila ase, dikhi na ase, sai do. Moi galop khilai na. Kila ase. Start. Sati, narla kotha. Action. Aha. Moi tai pura khushi pai rakhiche. Hoile tai bole chari diche. Sai to aru naru call kuri ase. Action. Oh, Sati, ekbar khui de, naru la call ahise. Ki hoise? Action. Are, kuti kai bisaru dunga kito. Maiki to. Action. So manu ahina ase to. Naru ahina ase. Naru kwa. Action. So manu church te ahina ase, naru church te ahina ase. Naru bi kwa. Action. So manu church te ahina ase. Naru ahina ase ro. Naru kwa. Action. Oh, sob manu bi church te ahina ase to. Aru naru bi aji to ahi ase. Ha? Example ni. Action. Hello friends. Once again, welcome back. Welcome back. And I hope apni khan tu video sai na khushi paise. And if you like the video, please like, share, and subscribe. And if you are new to this channel, if you are new to our channel, please don't forget to subscribe. Mohan tu video bana to basically, mohan life te mohan alag alag sate thake na, kunba to show off thake, kunba to enika flirty, kunba to drog, kunba to ki asile etu excuses bishi mange na, enia like mohan sati majot te bishi na thake. To apni khan, apni sati khan bi enia hobo pare, nohole apni nijo bi enia hobo pare na. To apni kuntu part bishi khushi paise, please comment te likhi dibi de, kuntu part bishi khushi paise. And one thing, etu to part 1 ase, we'll be bringing part 2, so stay tuned. And mohan tu like etu video bana to bishi deri banaise mohan to. 2 din lagise de. 3 din. Oh, 3 din kwa? 3 din lagise. So mohan banai, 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 banaise, aru kunba to delete hoise, retake loise, etu bishi aru banaise, biya hoise, aru enia na bishi days loise. So I hope apni khan tu khushi paise. I believe and I hope moi enika biswas apni khan khushi paise. So today, etu hi ase, types of friend. And yeah, etu flirty friend type, tai flirty, tai broke ase, broke, broke. Video bi jano, kun flirty. Kun video bi jano, kun flirty ase. So, see you in the next other video. So, habibi. Habibi.